Awan nagbanagan iti maysa nga ambulansya iti Metro Bigan Cooperative Hospital. Kalpasan ana uram iti napalabas nga rabii. May kadwa nga aldaw iti daytoy abulan. Iti sangwanan mismo Tirabara Clinic and Hospital. Sigon iti nagmaneho iti nasao nga ambulansya. Amanagan iti Emeterio, Valencia. Adda na pandaaleen nga pasyente iti nasaong nakapasamakan iti uram nga i-transfer na iti Metro Bigan Cooperative Hospital. Iti isang rekdan iti uneg iti natakamat nga ambulansya. Ket iti tangalokatan iti oxygen. Ket ditamit ka naglibang iti unegnan. Segun pay kenkwana, nasurok ka makatawen na pailang, iti nasao nga lugan. Iti panakipatpatang ken ni Valencia ket kastoy man tinakunana. Di sabay mi karga da pasyente, nyopen ko la oxygen, di mabana di ko pumoto meten da jalay. Awan mo sir tatalay sir. Metro Bigan sir tay transfer mi sir. Kapuanan ti kinaliptak dagiti kaming iti Bureau of Fire Protection iti Siyudad Tibigan. Nadepdep nga insigida iti uram nga awan iti sabali nga nairaman. Segon ken ni Fire Inspector Elmer Akupan, kasapulan iti nainget nga investigasyon. Kapuanan ta saan akaskari nga bumtak iti maysa nga oxygen. Gapo ta angin metlang iti linaon na. Pinasinggitan pa iti natakamat ko opisyal nga awan iti bukod na fire extinguisher iti nasao nga ambulansya. Dati makikita mi bali ada di anti-party ti oxygen na medyo ductile ti damage na. Investigaran tayo pa nga ano anya ti talaga nga naggapuanan na. Amit mabalin nga bumtaklat ti oxygen nga sungged latan iti ductile nga apoy. So nga itay kitain no anya iti talaga nga naggapuan na. Ngayon makita mi DJ party nga yan ti oxygen dati nabawawan DJ ductile iti abot na ken damage na. Nasigudan iti pasyente nga naisubli ti uneg iti nasao nga balay pagagasan ket ita nga nagresulta iti panakasalakan na alarmamit dagiti empleyado iti nasao nga ospital. Adi ta na imatangan nga nagtitinulong da nga nang dalus iti pagtartarabakwanda. Nasigudan nga nasalbarmet dagiti pasyente nga nakakonfine iti nabigbig nga pagagasan. Napasasmetin tayo pa nagresponde na akula tayo met insigida dati kwa uram nga napasamak ken adumit dagiti naitulong dagiti tagadtoy tay damo na iti bagata nga nagusar damit iti fire extinguisher nga available kanyada iti yan ti hospital tay sumangpet tayo dagiti met kakadwa tay amin nga fireman ti manmanibera ti dati napasamak. Ryan Pardo, Core TV News.